ke neli arjulo nangtum dak ko-anlo kedo, labangso aron. Ningkan thomkep pu. Dak dere, ningkan thomkep pusi nangthanlo, ningkan suri pusi nangthan nangji. Ningkan suri pen dak Karbi adetlo boda. Halaso ahavar kopo mayong te amen. Kachong Hanse arong. Kachok Hanse ahavar hala. Ningkan pharo pen dak Kachok Hanse ahavar lo hala. Lapen halabangso ahavar si akaprek ahavar thepik hangjang apot arong Kachok Hanse arong. Lasi ahi kaprek ke ako arong kimi seng thulo Karbi atum. Anke lake la arong kimi keseng le Karbi atum kedo aphrang chik kalidetlo ke. Kachok Hanse pen aphrang pen dobomlo ke ante. Kopisi ningkan thomkep pu kepulo. Oh. Lahelo itum kilu pu bang nai pu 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 pu. Jongsi lasonsi chethakdunbom nang bang nangkarju aling ta, sonsi thakdunbom, ningkan ingkoi lo pu thakdunbom, thomkep lo pu thom lo, chepthak lo lake, bang nangphlung lapo lake. Jak nuni. Athema Karbi atum ningkan suri ta soselo dak kedo. Itum aphusar, phisar atum daksi dolo. Halatum aman pi apot ili pipedet. Hala iphusar, iphisar atum aphan aman pisi, halaso ahut pen nangtum daksi dolo pusi pu nangji ke ante. Pupe te la British atum 1870 aningkan Scheduled Tracts pu nangselamdetlo. Lapen 1974 aningkan ke Inner Line nangbilo. Inner Line nangbisi keche atum nangpapilut longledetlo. Ha, British atum. Itum aphan nangkethan ke British atum heno pu bodi. Seta itum aphan nangkanghonsi keche atum nangpapilut longledetlo. 1974 aningkan. Lapen 1968 aningkan ke Mikir Hills Tract pusi amen ta irthudet kangjanglo. 1968 aningkan Mikir Hills Tract pusi, Mikir Hills Tract mane Mikir atum kedo a-area sai sil varlo pusi irdetlo. Halaso. Anke itum ke kali pusi ako chepudun thurong. Lahei kilu kalidet lang ma. Non ta ilitum polling station ta hanghe, LP school ta hanghe pusi ingsamri. Joike ji ma, joike ke. Ilitum Karbi atum alongle chelongledetpo, virlappo lapu ke. Lasi ilitum rong an, rong asar atum adontin aphan ta havar kehok do bodi. Lake Hansehem ahavar lo, Timunghem ahavar lo, Teranghem ahavar lo, aram lo pusi kepupu. Di aram pu ke longle ahavar aphansi aram pu, lasi Mizoram pu di, Mizoram pu, hala Mizo atum ta lo. Alamthe jatvet lo. Mizoram pu ke Mizo ahavar pu aphan. Pu anak hajir keding ke itum ketok pen pipedet lo. Non nanglitum aphrang meda dobomlo apot council aning thihak na pu kematha nangnelo. Lake Karbi atum aron lo, labangso ateng le nanglitum adontin aphan ta ram hok pidet non. La neli a form selamlo, patta, longle apatta. Karbi aron pen ke rong asar si patta piji ke ante. Rong asar si mei dopo, servan ke amei dopo, lasi adontin aphan ta patta kepi, ram kehok di. Lasi dak ke patta pu ta pupe, ram hok pusi pulo. Patta, patta pu ke kehok pu aphan ke di. Lake Ohomia ta kali, Bongali alam ta kali, Hindi ta kali, Sanskrit ta kali, lake Parsi atum alam. Persia pulote lake non ke Iraq, adet aphansi Persia pupu. Lasi non hala kitab pon tan pon tan si kethan nang aphu helo helo ingcham cheplang helo bedi. Di. Kitab alam jongsi kechethan ingcham cheplang helo bedi la school ke kimi ala ale bedi lo le yo. Master atum an apotsi aphu arting thar arting phru repu. Nah, di. Ingcham cheplang lapu master atum ta. Di. Gyan alam mati, netum Neli ke kebuji damde dopik lang dak ho. Sar aphan cho-arju, cho-arju arni sita. La kopi aphansi kipu damlo, la kosonlo pu di. Athe la constitution alam, date kechari nangji koson ma. Laso alam pinak lagi. Anke non hala MLA keman, de itum ke kethekthenei, kethekthenei atum aphansi MLA ta paman man mati. Hala Rupsing Teron MLA non kemandet hedi. Kopi pusi kemandetlo? APHLC aphan nangsorsar thekpik apotsi MLA kemanlo la. Kethekthenei aphansi kepaman. Chitora pen nangji pu aputhak ilitum aphan parta kethan pon, pini pon ilitum choro parlo. Lasi non puthot adun thu apor pipon thuji lake neli pen apor pipon thuji akehai. BJP along kedodun ale abangke neli kelong tuang thek abang ave. Tame kelong yang thek do kali. Tame ke neli jokar ta kethanpo. Than-etlo. Neli patta hini ajokar kecheyok dun ta neli jokar chok tame neliphan bir an ta pass ke. Jokar bir kachochek dam, chochek dam moi tumesen tame jokar bir chochek dam tame neli bhara chukhrok mo manja a. Tame kachevang ke khali. Ne laso tangka ke halatum nangpipelo ke. Methang a chongdak chok a poisa si dambomlo. Lasi non abangke neli ning dono, neli ning dun hup pensi non abangke SKRC along neli vangjuilo. So kevangjui athe kopilo neli ke SPRC ke rat det inut kereng long chotche, chokche. Kadokave rat ta reng nangji, chisongpet arat do-an ke pusi neli punat vanglo, lasi punat chisong nundet pu pusi neli vangjuilo. BJP a, BJP ke ningkan pho labangke latum dak Karbi Anglong Council along ke latum ke dobom la. Tame neli ke anta dodun un-elo pusi neli vangjuilo. Lasi non SPRC along non cherap dunlo. Lasi neli ko-an ke la.